Bertepatan dengan rahina Sukra Wage Wuku Landep, krama Desa Adat Senapahan Kediri Tabanan melaksanakan karya melaspas tapakan Pura Dalem Gede Senapahan yang dipuput oleh Ida Pedanda Griya Saraswati Tusan Senapahan Kelod. Karya juga dihadiri Bupati Tabanan, Komang Gede Sanjaya. Bupati Sanjaya mengungkapkan upacara Dewa Yadnya ini merupakan kegiatan sakral dan merupakan pelestarian warisan leluhur. Pada kesempatan ini, Sanjaya juga menyerahkan punia. Manggala karya Wayan Risna mengatakan, petapakan yang diperbaiki yaitu Ratu Barong, Ratu Lingsir, Ratu Mas, dan sebelum melaspas sudah didahului upakara ngetus prarai pada Tumpek Wayang lalu. Dilanjutkan 22 Juli ngratep ring Soma Landep dan melasti ring 25 Juli Saniscara Landep. Hari ini melaspas dan ngrehan di setra. Besok Tumpek Landep merupakan petirtan ring Pura Dalem Gede Senapahan. Nugtug tiga rahina napak pertiwi tanggal 30 Juli 2024 dan akan dilanjutkan nugtug 11 lemeng dan abulan pitung dina. Parindikan wénten ring Kahyangan Dalem, boya ja nénten sios, inggihan titiang mecikan petapakan Ida, sakadi Ratu Barong, Ratu Mas, Ratu Lingsir, rauhin minakadi sané siosan, nika madasar antuk swadaya masyarakat, sakémaon dedudonan acara, siki ngratep, raris melasti ka segara, ring rahinané mangkin majanten jagi pacang melaspas, rauhing mapasupati, nah sapunika taler nunas kasidian ring setra ngrehan, asapunika inggihan dedudonan ring acara niki, inggihan puja walin Ida ring napak puniki wantah nuju Tumpek Landep ring pinanggal 27 Juli 2024. Nah, asapunika inggihan sami kawéntenan wewanginan puniki wantah swadaya masyarakat. Mangkin harapan titiang ring murdaning jagat makasami mangda sida titiang ring sajeroning désa adat nglestariang budaya antuk ngwéntenang tetapak-tetapak puniki nyungsung ring Kahyangan Dalem Gede Désa Adat Senapahan nunas ulatian sapunika taler ring Ida Dané sinareng sami. Upacara pemelaspasan petapakan juga diisi Wali Rejang Dewa, Rejang Anak-anak, dan Wali Topeng. Risna menambahkan, prabéa yang dihabiskan berasal dari urunan warga, dana upakara Rp500.000 per KK. Total biaya yang dihabiskan sekitar Rp200 juta lebih. Agus Sudiatmika, Bali TV.